Order Caring Bar only at clairiere.in. Bubagra long live! Tipra Motha long live! BJP CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. BJP CPM yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Chwng koyek bosor dhore sei karone ani kaka Jiten Debbarmano bono hamjagwi chwng Tipra Motha o chini 102 voter family, prai 28 family, 102 voter chwng borokno hambai rwui hapaikha. Thank you, thank you. Belai kheno tongthokmani sal, tamni hwnkhe chini bwskang 12 April chini ticket chongmari, abo chwng jotono saimano. Tai o chongmarino kitingwino chwng tini o chini 16 Mandai Nagar Molipur constituency bisingo omo Poschim Demnanagar Village Committee ni under o tini chwng door to door ya khe ba chwng road show eba khe ba chini mass rally ni bisingtwi khlainai chwng sokpaikha oro. Tini o jaga o belai khe ang ani kha bai khe bono lamsogwi mano oro as a candidate Tipra Mothani chini minority family ni 28 family ni 102 voter chwng borno kha bai khubai khe lamsogwi naharo. Joto chwng pal khe tini chwng borno borni khuktwi khe bo chwng khwnanai. Haiphano chwng borni khuktwi khwnakha. Aswk bosor borok Bamfront sorkarni under o BJP ni je satok pitok no borok aswk khe sojjo tojjo khlai tongmani yagulo borok tini soimaliya. Chini bubagrani khorang, chini bubagrani thansani khorang, chini bubagrani je samung, abono borok hamjagwi borok tini chini bubagrano phan rwna bagwi tini phaikha. Aboni bagwi borokno chwng tei waisa, borokno chwng yapha khoroknwi chwng borokno lamsogo. O jagao chwng borokni khuktwi bo kisa khwnalainai, chini je leader, chini Hasen Mia, chini ang khe kaka kwlaio, para ganani ba, ang bonono kisa kok kwcharna bagwi ba tam sana muchung sana bagwi jora rwsinai. Jotono hambai.